חיים. חיים. דעם אמת'ן וואלט איך נישט וואלט איך נישט געדארפט דערקלערן דעם עולם. זיי שוין א יאר און צוויי יאר דורכגעגאנגען. לכאורה דער עולם דארף זיין ווערט דאך אנדערש. ווערט דאך העכער, ווערט אנדערש. וואלט איך נישט געדארפט דערקענען אייך. און זאל בין איך געווארן אנדערש, ווי בין איך געווארן? און זיכערליך ווייס איך אז לצערי בין איך נישט געווארן, אבער אויפן צווייטן דארף מען שטעלן א חזקה, איך בין זיכער זיך אלע נשתנה געווארן, שינוי המהות, שינוי רשות, שינוי מעשה. אן אנדערע סוגיא דארף מען דערקענען. אבער ווייניגער איז. קען איך יא כאפן. איז קיין שינוי שינוי מעשה קיין שינוי מהות פשוט. בעסער זאגן אז איך בין אויכעט געווארן אנדערש איז אלעס ברוך השם אלעס בסדר. לפחות געשמאק, ווען ס'איז אמת איז געשמאק צו זאגן. ישראל פרידמאן פארברענגט יעצט אין אוקריינע מיט די געבער פון ארץ ישראל, איז ווען רעדט ער פארט צום רעבן פון ווען פארט צום רעבן. איין באמצע פון יושב יש און איין באמצע פון צען ווערט מען אנדערש. מיטן ווערט בעסער און ווערט אנדערש, דרייט זיך איבער א גאנץ שינוי המהות. לחיים לחיים. רבי הלל הלל פאריטשער זאגט אז זאגט בדרך אפשר איז פארהאן אין זוהר פארהאן כמה חלקים אין זוהר פארהאן זוהר פארהאן תיקוני זוהר תיקוני זוהר תיקוני זוהר אז זוהר זוהר עילאה ס'איז דאס ליכטיגקייט אבער עס טייטש נישט אז דאס מיינט עס פון קבלה גייט אויס עס אויף עולם האצילות. זוהר מסביר די עניינים אין אצילות. תיקוני זוהר איז דאס ווי די עניינים קומען אראפ אין בריאה. ער זאגט עס על דעת עצמו, ער זאגט עס אויף אם שגיתי הוי' יכפר בעדי. זאגט ער. און זוהר איז דאס מסביר די ענין ווער ארויסגעטראגן די בריאה פון שייכות צו די נבראים. אן ענין פון תיקוני זוהר, פון די באוואוסטערע ענינים פון תיקונים וואס תיקוני זוהר ברענגט עס אראפ אין חסידות, תניא, תיקוני זוהר וואס ער איז מסביר די ארבע עולמות, די ארבע עולמות הבי"ע. אבא עילאה, אבא עילאה מקנן אור לאצילות, זאגט די תניא פרק ל"ט, אבא עילאה מקנן נאר באצילות, אמא עילאה מקנן נאר בכורסיא, שית ספירן מקנן נאר ביצירה, מלכות בעשיה. אבא עילאה אצילות איז חכמה עילאה דאס איז אצילות בכללותו איז עיקר ענינו לכאורה אין אצילות איז אבא עילאה אבא חכמה און כורסייא איז עולם הבריאה דארט מבחינת אמא עילאה בינה און יצירה שית ספירן זעקס מידות. און אין עשיה איז מלכות. רבי הלל איז מסביר די אלע ניסים, רבי הלל דרך זה אין קריינא זענען מסביר די דעות אויף דעם תיקוני זוהר מיט אותיות מיט אותיות פון חסידות, איז טייטשן זיי אויס אין עולם העשיה וואס איז חילוק פון די ארבע עולמות. און ס'קען זיין אז די הגדרה אזוי האט דאס תיקוני זוהר זאגט אין די הגדרה ווי ער איז מסביר די פיר עולמות וואס לכאורה ס'איז די גאנצע סדר השתלשלות און דאס די פיר עולמות איז די גאנצע סדר השתלשלות פאראן נאך א בי"ע פאראן א בי"ע פרטי. דאס איז פיר עולמות, און דאס איז העכער פון דעם איז פארהאן כתר, קודים, א"ק, אין סוף שלפני הצמצום, און פארהאן א בי"ע הכללים, א בי"ע הכללים, וואס דאס איז שוין כולל אלע עולמות, גאנץ סדר איז אויכעט די עולמות שלמעלה מאצילות ווערט אויכעט נכלל אינעם סדר פון א בי"ע, ווי מען רעדט די בי"ע כללים. בי"ע כללים איז עשיה, עשיה איז עולם האצילות, יצירה גייט עס אויף כתר, קודים, בריאה איז דאס א"ק אדם קדמון, אצילות גייט אין סוף שלפני הצמצום. דאס הייסט אז א בי"ע איז למעשה כולל פון כלל סדר ההשתלשלות. און איז א בי"ע קען איך רעדן. זאל וויסן קען מען קען לערנען מיט די ארבע עולמות און בלייבן בלייבן מיט מיט מושגים פון קבלה'דיגע מושגים וואס מיט פאר וואס דאס באדייט גאר ס'איז ניטא קיין משמעות פון דעם בריאה אצילות יצירה קען עשר ספירות פרצופים ספירות קען בלייבן מיט הויכע מיט ווערטער אבער עס גיבן ניט קיין משמעות. עס קען זיין אז די דאס וואס דער זוהר זאגט דא, די תיקוני זוהר, דאס איז ארויסגעבראכט די ארבע עולמות אין הגדרות אין אותיות וואס קען אונז געבן א משמעות, וואס וואס זאגן די ארבע עולמות, וואס מיינט עס? ר' הלל זאל על דרך זה גרענען אין זיינע ביאורים אויף תניא. ניצן די די זענען זיי מגדיר אדער זיי טייטשן אויס דעם תיקוני זוהר אין אזעלכע אותיות, עולם העשיה זאגן זיי, און דאס חוש העבודה. חוש העבודה. עולם היצירה איז חוש ה, אז איך זאג מיר פאר די ווערטער וואס זיי זאגן. עולם היצירה איז חוש ההתפעלות. עולם הבריאה איז חוש ההשגה. עולם האצילות איז חוש הביטול. מיר זאגן די ווערטער, הייסט עס די ארבע עולמות זאגן עפעס ארויס עניינים אין עבודת השם, עניינים אין שייכות צו אלוקות. וואס מיר קענען וואס רעדט צו אונז עפעס נישט עפעס א שטיקעלע שטיקעלע השגה אין די עניינים. די ערשטע זאך ווי צו זען דעם ווארט חוש, חוש ההשגה, חוש ההתפעלות, חוש העבודה. חוש איז דער פשט אז מיר ווייסט, ניטא קיין ידיעה. און איך מיר פארשטייט א חוש איז דער פשט אז ס'ווערט אז ס'ווערט ביי דיר נקלט דער ענין, דער ענין דער ענין ביי דיר דו נעמסט דערמיט דער ענין ווערט ביי דיר נקלט, דער ענין גייט אריין צו דיר און ווערט צוגעקלעפט צו דיר, נעמסט דער ענין פון חוש פאר א חילוק פון רעדט זיך אין מאמרים די חילוק פון כוחות און חושים, פאראן נפש כוחות פאראן חושים. פאראן כוחות, כח הראיה, כח השמיעה, כח השכל, כח המעשה, כח הציור, כח הזריקה, כח ההליכה, כוחות. און ס'איז פאראן חושים. און בכללות פאראן פינף חושים, חוש המישוש, חוש הראיה, חוש השמיעה, חוש הריח, חוש הטעם, פינף חושים. וואס איז חילוק פון כוחות און חושים? פון כח, כח המעשה איז דא כח המעשה און ס'איז דא כח המישוש, חוש המישוש איז מעשה, תנועה ווערט אנגערופן א כח. און מישוש איז א חוש. מה האט געמיינט? כח, ענינו לפעול, כח טוט עפעס אויף. א חוש טוט גארניט אויף. אז כח המעשה, כח התנועה, קען איך שרייבן, קען איך ארבעטן, קען איך טון מיט די האנט אויפטון. כח ההילוך, איך קען גיין. איך אויפטון פארשידענע פעולות מיט די פיס. כח הדיבור, וויאזוי מען איז א פעולה רוחנית, מען רעדט צו א צווייטן רעדט יענער הערט, מען איז אויס איינער. וואס איז דער חילוק? וואס איז א חוש? א חוש איז סתם חוש המישוש, דו ביסט ממשש די זאך, טאפ עס אן צו גוט. איז דאס לכאורה וואס שטייט כח ענינו לפעול. דער דור פון כח, כח הוא פועל, פועל פועל חוץ, כח הוא פועל, ענינו לפעול חוץ ממנו, ער פועלט, דער כח פועלט. שכן דער חוש פועלט. דאס איז דאך דער ענין פון. חוש לקרות, ס'איז דא ניטא. צווייטן זאץ צו זאגן. כח קנינו לפעול טאקע. דאס איז איין כלל. יעדער לשון איז גלייך. קנינו לפעול ופועל חוץ ממנו. די כח פועל'ט אינדרויסן. מאכסט אויף א טיש, שרייבסט אן אותיות. א חוש פועל'ט טאקע גארניט. אבער וואס פשט א חוש? וואס פשט אז איך האב אים משש געווען? איך האב איך האב איך טאקע אויפגעטון אינדרויסן. אפשר האט דער דרויסן אויפגעטון אין מיר. איך האב געטאפט, איך פיל איך עפעס. דאס פונקט איך קומט דער כח איז פנים מחוץ אינדרויסן. חוש איז דווקא גייט אריין אין אינעווייניג. די פאר ווערט ריח גערופן א חוש, חוש הריח, ווייל ער איז זיכער דער פון איז זיכער נישט פועל'ן אינדרויסן, אף על פי ס'פאראן אמאל א מציאות פון ריח וואס פועל'ט אינדרויסן, דער מעשה ס'דא א ר' שמעון בר יוחאי איז נעץ עיניו בו ונעשה גל של עצמות, איז אמאל די ראיה פועל'ט. ס'איז נאך דאס יא בשעת די ראיה פועל'ט זינט קען דאס נישט בדרך כלל נישט דאס איז ראיה, אבער טאמער איז טאקע אזא סארט ראיה וואס זי פועל'ט אינדרויסן וועסטו עס טאקע רופן כח הראיה, נישט דאס איז דער חוש. חוש הראיה איז ווייל בדרך כלל יא נישט איך פועל אינדרויסן, פארקערט די זאך ווערט נפעל אויפגעטון אין מיר, איך זע א זאך האב איך אין זיך אריינגענומען, דארף פון דרויסן אריינגענומען אין זיך. איז דער חוש הטעם איז טועם געווען, דאס איז דער דריטער עסן געפועל'ט אין דיר, חוש הריח, אלעס. ס'איז דער ענין פון חוש חוש איז דער פשט אז די זאך גייט אריין אין דיר, נעמסט די זאך, די זאך ווערט אויפגעטאן אין דיר. קען מען דערפאר רעדן למשל אין שכל, קען מען קלערן צו שכל איז שכל איז א חוש. די שכל איז א כח. דאס איז וואס די פינף חושים הייסט חושים גשמיים. די חמשה חושים וואס איז ידוע, ה' חושים פריער איז גערעכנט, מישוש, ריח, טעם, ראי', שמיעה, דאס איז חושים גשמיים, ווייל ער איז פון חושים רוחניים. קען זיין למשל שכל, קען קלערן, שכל איז א כח, שכל איז א חוש. קען אמאל זיין אזוי קען זיין אזוי. די שאלה איז וואס איך גיי מיר ארבעט. אויב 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 שכל איז א שכל וואס ער טוט אויף אינדרויסן. וואס הייסט אינדרויסן? דאס האלט אין רוחניות. אינדרויסן מיינט עס צו זאגן אז דו דאס נעם לערנסט א בלאט גמרא. עפעס א ענין סוגיא א טיפע סוגיא, און דו האסט דאס דאס באלויכטן ווי דו האסט אויפגעטון אין די סוגיא, מחדש געווען א געוואלדיגע חידוש, א אמת'ן חידוש, א ריכטיגע סברא, א טיפע סברא, האסטו געמאכט האסטו געמאכט רייכער דעם שס, האסט אויפגעטון אין תורה, האסט אויפגעטון אין גמרא, האסט אויפגעטון אין די סוגיא, טיפער ענין. ס'א כח, נאר נליפה. דאס געפועל'ט ניט אין גשמיות, ס'איז אן ענין כח רוחני. ניט געפועל'ט אינדרויסן אין גשמיות, געפועל'ט אינדרויסן אין רוחניות. ס'איז אין עולם השכל, אין עולם התורה, אין עולם החכמה, אזוי ווייטער. אויב דער שכל דיינער איז אזא שכל צו פארשטיין א ענין, און דער ענין האט אויפגעטאן אין דיר, דו האסט פארשטאנען עפעס א ענין, ממילא האסטו אויפגעטאן עפעס אין דיר. זאגט ער דיר אז דיין קאפ איז געווארן אביסל אנדערש, האסט פארשטאנען א ענין, דו האסט זיך ווידער געביטן אביסל, די קאפ האט זיך געביטן, דיין דיין מח, דיין דיין השקפה, דיין הנחה, נאך איז דיר האט זיך עפעס געביטן, אין דיין קאפ האט זיך עפעס געביטן. איך וויל יא זאגן, ס'איז חוש השכל. פלעגט א ניגון, א ניגון, ער וואס א בעל מנגן, איז דאס א כח ס'איז א חוש, בדרך כלל אין שיחות איז דער ניגון. חוש הניגון, אזוי איז די שפראך דער. אבער ס'איז אויכעט לאו דווקא. קען אמאל זיין אז דער ניגון איז א כח. און זאגן א חזן וואס ער חזנ'ט זיך, און דער עולם האט שטארק הנאה. האט אפגעטון, האט אפגעטון אין זולת, האט אפגעטון אין עולם הנגינה, אין עולם החזנות, אינעם ציבור. אויב ער זינגט א ווארט איז א כח, און אויב ער זינגט א ניגון, זאגט א ניגון, און דער ניגון פועל'ט ער דערהערט ווי דער ניגון לאזט אים פועל'ט אויף אים אז ער זאל זיך דערהערן אנדערש, זאל ער הערן עפעס אנדערש, איז נישט דער ניגון טוט אויף ביי אים אין נפש, דאס איז א חוש. דאס איז יעדער זאך. דאס איז כללות החילוק פון כוחות און חושים. און דאס איז ערשטער ערשטער דיוק אין זי ביידע סיי רבי הלל און שפעטער גרעין איז דאס איז גרעין גרעין האט עס מסתם גענומען פון רבי הלל אדער די די אותיות. איז מסביר חוש חוש העבודה חוש ההתפעלות עולם העשיה איז חוש העבודה עולם היצירה איז חוש ההתפעלות ניט קיין כח ההתפעלות חוש ההתפעלות. עולם הבריאה איז חוש ההשגה, ניט קיין כח ההשגה, עולם האצילות איז חוש הביטול, דאס ווארט חוש, דאס אלץ רעדט אויף אזעלכע עניינים, פארשטיין, וויסן, וואס עס דארף זיין די אלע זאכן וואס זענען פון א חוש, חוש פשט אז די זאך האסט א חוש אין נישט אז די זאך ביי דיר האט זיך אין דיר דערהערט, זיך צו דיר צוגעקלעבט, אדער דער ענין פועל'ט אויף דיר. וואס איז בכלל דאס ווארט חוש? דארף מען זען פארשטיין וואס איז חוש העבודה, וואס איז חוש ההשפעה, וואס איז דער סתם די ערשטע ווארט די ווארט פון חוש. און אפשר איז אזוי טאקע מער דעם חוש וועט איר דערציילן א מעשה, עכט יא עכט עכטע ווארט פון ר' הלל, זיין פארבונד איז א ווארט פון. אפשר צילט שוין איך קען דאך צילט די אמאליגע מעשה אזוי קען איך עס ברענגט פאר חבד ע וואס הייסט ר' בערל האראדאקער און ר' דוד בערל האראדאקער צו געסן נאך אים עליו השלום אפאר יאר ר' בערל האראדאקער אין רוסלאנד איז געווען א איד א יחיד, אביסל א מאדנער איד, ער איז געווען צוזאמען מיט אלעמען אינגאנצן, איז געווען א גרויסע א גרויסער ידען, א עמקן, געקענט אסאך און פארשטאנען אסאך, יעדן א אדם מיוחד, פארן דוד האראדאקער, לובאוויטש, באוואוסטער חסיד דארט, פלעגט מען געזאגט מן הבעלים פון תניא, ס'איז איינער א זאגט פאר חבד. געווען א צייט וואס איך באקום 15 15 מער 15 15 20 יאר קעי באקומען א התקף לב, הארץ אטאקע, און א שווארצן און האט אים גענומען אין האספיטל אין אסף הרופא אין צפון לעבן כפר חבד האט ער גענומען טיפול נמרץ טיפול לב נמרץ טיפול נמרץ לב. טיפול נמרץ? ווי איז טיפול נמרץ אויף ענגליש? Intensive care. הא? ICU. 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 יעצט זאג וואס דו ווילסט, איך ווייס שוין. מיט האט מיר טעלעפאנירט אז ער איז נישט געזונט, אז ער ליגט דארט. וואס איז צופאל? אפשר צו לייגן תפילין צו וואס? וואס וואס איז מיין יחוס מיט אים? ווייל ער איז געווען געווען צוזאמען מיט מיין טאטן אין רוסלאנד אלס בחור. זיי געווען צוזאמען. געהאט א שטיקעלע חיות חיות. מיר געפארן אין אסף הרופא טיפול נמרץ אין ICU. און ער האט געלייגט אים תפילין. פארבראכט מיט זיך, אבער וואס איז פארבראכט מיט אים? ער האט גערעדט, ער האט דערציילט, ער האט מסביר געווען, עס קען רעדן אויף דעם. תוך כדי כך איז געקומען די אחות. און זי וויל מאכן א איז דאס דופק מיט דעם לחץ דם מיט דעם דופק יא. זאגט ער ער וויל ניט אז א אישה זאל אים עפענען. האט ער ניט געוואלט. זאל קומען א אח ניט קיין אחות זאל אים עפענען. האט ער ניט געוואלט. זאגט ר' בערל. ס'איז דאך א ענין פון פיקוח נפש ממש, איז די הארץ אטאקע ממש א שווערע מצב. פיקוח נפש, טאמער האט ער ניט טאמער איש אחות געלערנט, ניט נעמען קיין טיפול פיקוח נפש ממש. האט מיר דערציילט א מעשה, האט ער מער אינמיטן מעשה א ביל. רבי הלל בארדיטשעווער פרעגט א קשיא, וואס איז מיין מאני רעדט זיך ארום יוסף הצדיק וואס ער איז נענש געווארן אויף דעם וואס ער האט זיך פארלאזן פון שר המשקים, שר המשקים זאל פאר אים בעטן ביי פרעה זאל ארויסנעמען פון בית האסורים, בית האסורים איז ער נענש געווארן מיט נאך 2 יאר בית האסורים. וואס האט זיך פארלאזן אויף שר המשקים. פשוט זיך א יוסף יוסף האט זיך פארלאזן, ער האט געהאט קיין בטחון אין אייבערשטן יוסף חס ושלום. זיכער חס ושלום. ער ברענגט מאמרים, ער ברענגט פון אלע מפרשים, ער האט זיכער געהאט בטחון. אבער וואס ער האט געמאכט שר המשקים אלס א כלי. צו א כלי, כלי בדרך הטבע, א סיבה, ספרי יחזקאל וועט זאגן א סיבה, מען מאכט עס א כלי בדרך הטבע צו די ישועה, ממילא דאס איז דער געזונטהייט, ס'בלייבט יא גוט, דאס וואס געבט אמונה און בטחון אייבערשטן, אויף דרך הטבע מאכט מען א כלי, פאר דעם ס'מאכט די כלי זענען נענש געווארן. עס איז ולא פנה אל רהבים, רהב זה מצרים, אזוי ווי ולא פנה אל רהבים גיט עס אויף יוסף, וואס ער האט פונה געווען צו מצרים, פנה אל רהבים, שטייט נישט ולא בטח אל רהבים, געהאט בטחון, ולא פנה, ער האט נישט געהאט בטחון אין שר המשקים, ער האט פונה געווען צו שר המשקים, מען דארף נישט בדרך הטבע. פרעגט זיך מהר"ם די קשיא. אויב אזוי וואס איז זיין חטא וואס איז נענש געווארן? יעקב אבינו זיין טאטע יעקב אבינו האט דאך אויך געמאכט כלים בדרך הטבע מיט עשו'ן האט זיך געגרייט האט די תורה געבראכט א מתנה עשו'ן מתנה און האט זיך צוגעגרייט למלחמה האט אויכעט געדאווענט און געמאכט אויכעט כלים בדרך הטבע. און וואס איז יוסף? וואס איז יוסף נענש? וואס איז יוסף'ס חטא? פארהאן חסידות א גאנצער ביאור אויף דעם, ס'איז א חילוק מצד שורש הנשמות צו דרגת עבודת השם. די אבות זענען געווען די אבות זענען געווען אלע זענען געווען אלע רועי צאן. די אבות פון די שבטים זענען געווען רועי צאן. פארוואס זענען זיי געווען רועי צאן? ווייל זיי האבן נישט געוואלט האבן צו טון מיט וועלט. א רועה צאן האט נישט האבן זאל א רועה צאן גייט אויס אין פעלד רייסט זיך אפ עס פון די גאנצע וועלט דארט אין פעלד צוזאמען מיט די שעפסן די שעפסן מיט די ציגן מיט די בהמות זיי שטערן ניט זיי שטערן ניט אין עבודת השם און זיי ניט מבלבל די ראש פון זיין דביקות צו אלוקות מה שאין כן מיט ארבעט אין שטאט איז דאס מבלבל. זיי זענען רועה צאן, כדי צו וויסן די וועלט זאל זיי ניט מבלבל זיין צו זייער דביקות. מה שאין כן יוסף הצדיק, יוסף איז געווען אין מצרים אין וועלט, אין וועלט מיט מענטשן, מיט די גאנצע טומאה פון מצרים, מיט די גאנצע פאליטיק וואס איז דא אין עיר הבירה אין מלוכה, און ער האט ניט מורא געהאט. ווייל געווען העכערע מדריגה וואס וועלט די וועלט האט קיין שום תפיסת מקום ניט געהאט, נשמה דאצילות, העכערע נישט העכערע דרגה, ווייל די וועלט האט ניט די וועלט האט ניט געהאט קיין שום תפיסת מקום ביי אים וואס איז ניט מבלבל געווען דער קען זיי נישט אויך מה שאין כן די שבטים מיט די אבות האבן יא מורא געהאט אין זיי מבלבל זיין ווייל זיי קעגן תפיסת מקום. ממילא איז נו הייסט דאס ווען די אבות יעקב אבינו געווען אזא דרגה וואס די וועלט האט יא געהאט א שיעור תפיסת מקום ממילא ער דארף מאכן אויכעט א כלי בדרך הטבע ווייל די וועלט ביי אים די וועלט עפעס דארף ער ווייל די וועלט איז ביי אים עפעס דארף ער מאכן א כלי אין וועלט אויכעט זיין א כלי צו די ברכה צו די ישועה. מה שאין כן יוסף וואס די וועלט איז ביי אים ניט תופס מקום כלל. ער האט ניט געטארט, ער דארף ניט אנקומען צו קיין כלי, בדרך הטבע, ממילא דארף, טאר ער ניט האבן קיין כלי, אז מען דארף ניט טאר מען ניט. איז ביי יוסף מתעסק געווען, דאס האט געטארט נאר. דאס איז געווען חסידות. פרעגט זיך, פרעגט רבי הלל, דאס דאס עד כאן דער ביאור אין חסידות. אויף דעם ביאור פרעגט רבי הלל א קשיא. זאל זיין אזוי. אבער כיצד קען קומען און זאגן מצד ענווה, מצד כיבוד אב, איך וויל נישט זיין בעסער פון מיין טאטע יעקב, יעקב אבינו, יעקב הצדיק, מיין טאטע יעקב געווען א פיינער איד, א שענער איד. איך וויל זיין בעסער פון פירן, איך וויל זיך פירן אין א העכערן אופן ווי ער פירט זיך. ער האט געמאכט די כלי בדרך הטבע מאך איך עס. אזוי מיין טאטע. דאס איז די בעסטע זאך. איך גיב ווי די טאטע מאכט. איז געווען א שאלה אין בני ברק נאך דער רב לאנדא, דער אלטער רב לאנדא נפטר געווען. בני ברק איז דאך נישט קיין גלאטיגע שטאט מיט די חסידים, מיט מתנגדים, מיט די חבדניקים, מיט ליובאוויטשער. ווער זאל ווערן דער רב, צו באלד מאכן נאך די שבעה, זאל מאכן א ועדה פון רבנים, מציעים זיך פון עפעס א גרויסע שטאט פון פארשידענע מענטשן, פארשידענע אידן וכו', מאכן א ועד פון דריי רבנים, דער רב לאנדא'ס זון דער רב משה, אולי נאך איינער פון די גערער חסידים אפשר, און איינער א ליטוואק, איך ווייס נאך ווער. נו, האט ר' משה לאנג געפרעגט דעם רב. דער רב האט אים נישט געענטפערט לגופו של ענין צו יא גוט נישט גוט, האט אים געזאגט, איר דארף מ'דארף זען ס'זאל זיין אזוי ווי ס'איז געווען ביי אייער טאטן. ער האט מיר געזאגט נישט ריין קיין ענין לגופו ענין, ס'זאל זיין ביי טאטן, אזוי ווי ס'איז געווען ביים טאטן זאל עס זיין ביי אזוי וכך הוה. קומען יעקב ויוסף ויוסף און זאגט דאס איז מיין טאטע. בעסער פון טאטן זיין. וויל ער געענטפערט אויף דעם, א חוש טאר מען ניט פארלירן. א חוש טאר מען ניט פארלירן. איז דאס פארציילט מצד דיין נשמה האסטו עפעס א חוש אז די וועלט איז ניט עפעס מאדנע, האסט א חוש אין א אנדערע הנהגה, אין א אנדערע אופן עבודה. דאס ניט פארלירן אפילו מצד חשבונות פון כבוד פון כיבוד אב און ענווה וכו'. דאס האט זיך פאר ר' בערל האראדאקער בערל דערציילט די מעשה. וואס וויל ער אויס וואס האט ער געוואלט אויספירן ווער עס האט מיר געטענה'ט ס'איז פיקוח נפש אז ער וויל ניט אז א אחות א אישה זאל אים בודק זיין. זאגט ער איך מיין גאנצן לעבן. איך בין אפגעהיטן אין דעם ענין פון צניעות וכו', אפגעהיטן, און איך וויל עס ניט קאליע מאכן, א חוש טאר מען ניט פארלירן, דעם חוש וואס איך האב אין דעם ענין זהירות אין די אלע עניינים, איך וויל עס ניט פארלירן, טאר ניט פארלירן. איי ס'איז טאקע פיקוח נפש, ריכטיגע, אלץ ריכטיגע טענות, אבער חוש וויל איך ניט, טאר מען ניט פארלירן. טא, דאס איז א מעשה די ווארט אזוי פשוט וואס מיינט דאס ענין פון א חוש, חוש איז דאס ענין עס איז עפעס א כח, חוש איז א ענין אין נפש, מען קען דערהערט עפעס וואס איז לייכט עפעס אין נפש, עס איז חוש אויף מיר. טא, לחיים לחיים, לחיים, לחיים אבות. פאר ווער איז דאס אויפן תיקוני זוהר זאגט מען לחיים? יא. וואס איז זענען מסיע חוש חוש אבי חוש חוש אבי. זיין ענין אין עבודת השם איז ענין פון עבודה בפועל. עבודה בפועל. עבודה בפועל איז א שאלה. עבודה אין סור מרע, מהדר מצוות, עסק אין מהדר מצוות, מקפיד אויף ענין פון סור מרע. און דער ווארט איז ניט נאר דער ניט דער מעשה, ניט נאר כח המעשה, נאר חוש, חוש, וואס איז חוש אבער? פרעג ער וואס מיינט דאס א חוש? וואס איז וואס ער טוט אין ענינים פון פועל'ן עבודה בפועל ממש, קיום המצוות, מעשים טובים, חומרות, הידורים, ער טוט אין די ענינים בפועל ממש, דאס איז מצד החוש. איך וויל ווייזן וואס מיינט א חוש. דאס איז וואס אז דאס דערנעמט זיין נפש. דאס איז נאר דאס וואס א ווארט פון חוש מגיע. דאס דערנעמט זיין נפש. איז אין דעם אין דעם איז זיין חיות. אין דעם זאגט זיך דאס אין דעם דאס דערנעמט דעם נפש זיינעם. מיט דעם פילט ער, מילא מיט דעם פילט ער אז ער דינט דעם אייבערשטן. ווארט פון חוש עבודה, א ענין פון עבודה בפועל ממש, דאס דאס רעדט צו זיין נפש, דאס דערנעמט. נאך איז פאראן א איד, אן איד וואס ער בפועל ממש טוט טאקע אויכעט די אלע ענינים, ווי מצות עשה, מצות לא תעשה, מקפיד, מהדר, טוט אין אלע ענינים, זעלבע זאך, זעלבע זאך. אבער ער פילט ניט מיט דעם אז מיט דעם דינט ער דעם אייבערשטן, ער פילט ניט מיט דעם האט ער דערנומען זיין נפש, די נפש איז, זיין נפש איז איז דערנומען געווארן אין דעם ענין, און מיט דעם איז ווערט ער, און מיט דעם ווייסט ער אז דער נפש זיינער דינט דעם אייבערשטן, ווערט נענטער צום אייבערשטן, ס'דערנעמט אים ניט. דאס הייסט ער טוט אין עבודה בפועל ממש טוט ער, אבער ס'איז ביי אים ניט אין קיין אופן פון קיין חוש. דעם זאגן מיר, דעם זאג, וואס זאגט, וואס זאגט דער איד? דער איד זאגט אביסל, ער וויל עפעס, עפעס ווארימער אין הארצן. זוכט ער עפעס א ענין פון התפעלות, ער פון התפעלות, ס'איז ווייניגער בפועל ממש, דער טעם בפועל ממש, דאס דערנעמט נישט זיין נפש. א ענין פון התפעלות. ממילא גייט ער זוכן א חסידישע שטיבל. דארטן איז פאראן ניט נאר מעשה בפועל, נאר ס'איז פאראן ווארימקייט אין דאוונען, ווארימקייט אין לערנען, פאראן ווארימקייט אין חיבוק חברים. רעדט זיך מיט א קאך, מיט א הארץ. כ'בין נעכטן שבת געווען ביי אן אוהל א איד פון וויליאמסבורג אויפן באן. דארט געלערנט, לערנט ער זיך תניא, לערנט שער היחוד והאמונה, ליקוטי תורה. אבער האט ער גערעדט פון די דאס הייסט פאר רומעניע וויזשניצער געפינט זיך אויך אבער ס'קומט ניט אראפ אין הארצן זאגט ער עס איז ניט אזוי אין הארצן קומט ניט אראפ ס'פעלט די התפעלות פעלט פארשטיין איז דאס ניט די דארף האבן דארף האבן די התפעלות אביסל ווארימקייט אביסל הרגש א געפיל. איז ער זוכן א פלאץ א חסידישע שטיבל דארטן פאראן טאקע אביסל ווארימקייט דאווענט מיט א דאווענט אויפן קול דאווענט מיט א הארץ מיט א געפיל. שבת איז מיט זמירות, סיפורי צדיקים, זאכן וואס וועקן אויף די הארץ, און מיט דעם פילט זיך עפעס א סארט האט התפעלות, אט דאס האט, אין דעם האט ער א חוש, דאס הייסט אין דעם ווערט נתפעל זיין נפש. אין דעם ווערט נתפעל זיין נפש, אין דעם געפינט ער זיך, אין דעם פילט ער אז ער האט זיך איבערגעגעבן צום אייבערשטן, זיך אריינגעלייגט און דערנומען, ער איז דא אין דעם זיך געפינט. דאס פשט חוש ההתפעלות, מען פרעגט וואס די ווארט פון חוש, אז דאס דערנעמט די נפש. דאס איז עולם היצירה, חוש ההתפעלות. פאראן א איד וואס אף על פי ער טוט זיך די אלע זאכן, טוט זיך פון עבודה בפועל ממש, די מצוות, איז מהדר, טוט אלע עניינים וואס מען דארף, טוט עס אויכעט מיט א מיט א הרגש, מיט א געפיל. וויינט ניט. אף על פי כן, אף על פי כן, אף על פי דאס ער טוט מיט התפעלות, מיט הרגש, מיט א געפיל. ער האט קיין חוש ניט, טוט עס. כח ההתפעלות האט ער. האט כח העבודה האט ער, כח ההתפעלות האט ער, טוט התפעלות. קענסט נישט זאגן אז א מענטש ער איז א קאלטער מענטש האט פאר איינער וואס האט נישט קיין כח ההתפעלות, ס'איז פארהאן א מענטש וואס האט נישט קיין כח המעשה ער קען נישט טון, ער האט נישט כח המעשה פשוט ער האט צוויי לינקע הענט, ער האט נישט קיין חוש המעשה, ווייל כח המעשה קען נישט טון. דער מענטש א מענטש א קאלטער האט נישט קיין כח ער קען נישט נתפעל ווערן. קיין כח ההתפעלות. ניין ער האט יא ווערט דאך ער נתפעל. ווערט ער ווערט נתפעל פירט זיך די אלע וועלט אבער אף על פי כן ער האט נישט קיין חוש נישט אין דעם איז זיין חוש ס'איז דאס דערנעמט אין זיין נפש ס'דערנעמט אים נישט ער פילט נישט אז מיט דעם האב איך זיך אריינגעלייגט צום אייבערשטן איבערגעגעבן צום אייבערשטן מיט דעם דין איך דעם אייבערשטן אז איך בין דאך פאראן. איך טו התפעלות, נישט קיין אמת, נישט איך בין טאקע נתפעל געווארן, מיין נפש, איך טו, ס'איז א פעולה פון התפעלות, א כח, איך טו א פעולה פון התפעלות. יעצט הערט זיך למעלה כביכול אויף דעם אייבערשטן, אז די אלע מידות, די אלע ספירות וואס קומט פון אייבערשטן, דאך לאו מכל אינון מידות איהו כלל, סאו האט דאך נישט שכל, דאס העכער פון שכל. חסד, אין אצילות חסד ביי נח אז אויב עס ווערט נתפעל התפעלות פון חסד. ביים אייבערשטן זאגן וואס זאגט מען אין אייבערשטן? ס'איז ניט אין אים אליין, עס איז אלץ פעולות זיינע. ספירת החכמה איז דער פשט, דער אייבערשטער האט באשאפן און געפועלט איינעם פון שכל איינעם פון חכמה. ס'איז ניט ער, ניט איך, ער האט פארשטאנען. דער אייבערשטער האט חסד, פשט דער אייבערשטער איז נתפעל געווארן מיט א הרגש פון אהבה, הרגש. ער האט באשאפן הרגש פון אהבה. ער האט באשאפן א הרגש. אזוי די אלע זיראצ די אלע מידות למעלה. און זיך ביי די מענטש יא. איך טו א פעולה פון התפעלות, איך ווער טאקע נתפעל, אבער ס'איז דאס נישט מיין נפש, ס'דערנעמט מיר נישט. און דאס איז זיין חוש. מילא פילט ער נישט מיט די התפעלות, מיט די אלעס. מיט דעם וואס ער טוט בפועל ממש אלס וואס מען דארף טון, און טוט עס אויך מיט א ווארעמקייט, און דאווענט מיט א ווארעמקייט, און זאגט און זינגט זמירות שבת מיט א ווארעמקייט, און זיצט מיט חברים און זיין בדיבוק חברים, אף על פי כן פילט ער אז ס'איז נישט דער וואס טוט וואס זוכט וואס טוט דער איד? ער זוכט א חוש, וואס זוכט ער עפעס? וואס פעלט אים? קען זיין אמאל קען זיין אז ער ווייסט ער ווייסט נישט פונקט וואס פעלט אים, לכאו' איז אלץ גוט, איך טו אלס וואס מען דארף, איך טו עס מיט א ווארעמקייט, מיט חסידישע אופן, וואס וואס פעלט? אמאל ווייסט ער נישט, אמאל ווייסט ער יא. על כל פנים וואס וואס גייט דער איד, וואס דארף ער, וואס זוכט ער, וואס קען זיין אז. אזוי ווי פעלט אים, ער דארף אנקומען, ער דארף האבן א השגה אין די עניינים, האבן א השגה אין די עניינים. צו ווייניג אז ער שבת זאגט ער שבת זינגט ער זאגט ער זמירות, ס'איז א ווארימקייט, ער פילט שבת. ער דארף ער דארף האבן הכרה, ער דארף פארשטיין, אמת'ן פאר דערהערן, וויסן, דערהערן, וואס פארוואס פארוואס איז שבת, פארוואס שבת בין איך, פארוואס דארף מען זיין שבת לייגן שבת, וואס איז שבת אין אנדערע ווערטער. ווי אז ער וועט דערהערן וואס שבת איז. יעמאלט וועט עס אים דערנעמען. קען זיין אז ער וועט קומען צו מצוות בכלל. ס'איז ווייניג וואס ער טוט די מצוות, און ווייניג וואס ער האט א ווארימקייט אין די מצוות. דארף שוין וויסן טאקע פארשטיין קלאר פאר זיך וואס איז מצוות. וואס איז ענין פון מצוות. קומט צו ראש השנה, קען זיין ראש השנה איז ראש השנה איז ראש השנה, ס'איז דאך א ערליכער איד, האלט מיט אלע חומרות מיט אלע היתרים, און ראש השנה איז מיט דעם הרגש, מיט דעם הרגש התפעלות וואס איז דא התפעלות פון ראש השנה, התפעלות פון ימים נוראים, הרגש פון פחד, יראה, און דארט איז גאנץ התפעלות, און ראש השנה דאווענט מען אנדערש, פירט זיך אנדערש, עס האט די טירן אויכעט אנדערש, אבער ס'האט אים נישט דערנומען, ווייל ער זאל וויסן וואס ראש השנה איז. איז אזא איד אז ער וועט גיין, אז ער וועט גיין ראש השנה, וואס דארף ער טאקע האבן? ער דארף געפינען, לאמיר זאגן, אפשר אויף א לובאוויטשער שטיבל, וואס דארט וועט ער לערנען אביסל ליקוטי תורה, לערנען א גמרא, דארט וועט ער דערהערן און פארשטיין וואס איז שבת למשל, די גאנצע די משמעות פון שבת, ס'איז די שבת רעדט זיך ארום טאקע אין פנימיות התורה, חסידות, מיט א אופן וואס זאל עס פארשטיין. ששת ימי המעשה איז איז מסביר זיין וועט עס מסביר זיין פאר זיך ששת ימי המעשה איז דער פשט אז דער אייבישטער איז א מעשה איז פון מעשה מעשה איז דער פשט דאס איז פון א ירידה אז דער אייבישטער טראגט זיך אראפ אין עולם המעשה טראגט זיך אראפ אין טון. אזוי ווי א מענטש אדם וואס ער טראגט זיך אראפ אין טון המעשה בפועל, דאס איז דאך א ירידה גדולה לגבי מעלת נפש האדם, נפש האדם איז דאך שכל, דאס דער טאג מען דארף אראפטראגן זיך אין די ממש די פשוטע זאכן, ס'איז א ירידה צמצום שם אלוקים, דער אייבערשטער האט זיך אראפגעטראגן זיך אין עולם העשיה משמע פון פארנעמען זיך מיט, האט זיך פארשטעלט שם אלוקים. שבת איז שבת, וואס הייסט שבת? ווי דער אייבערשטער שבת איז דער פשט פאר אייבערשטער רוהט, דער אייבערשטער רוהט זיך אז ער טוט ער ארבעט, וואס הייסט ארבעט? חס ושלום ער האט באשאפן די וועלט און די וועלט רוהט זיך, נאר שבת פון די צמצום, אייבערשטער איז א גאנצע וואך איז דער אייבערשטער באשאפט די וועלט אין פון צמצום, מעשה איז עס דיבורים חשוב מעשה. און שבת הייבט זיך דער אייבערשטער אויף צום עולם המחשבה, און ער באשאפט די וועלט מיט מחשבה, ס'איז אן א צמצום, אן א העלם, דאס איז גאנץ דאס איז שביתה פון שבת, הייסט דאס שבת דערהערט ער טאקע אין שם אלוקים, ויכל אלוקים, ס'האט געענדיגט זיך דער שם אלוקים כביכול, די ענין פון צמצום האט זיך געענדיגט, איז שבת איז אן א צמצום, דער אייבערשטער באשאפט די וועלט כביכול פון מחשבה, מחשבה מיינט דאס צו זאגן. דאס ענין פנימי אין אים אליין, אט אזוי ווי ער איז, אט אזוי באשאפט ער די וועלט. ס'איז די וועלט ווערט באשאפן אן א הסתר, אן א העלם, און דערפאר פון דעם נעמט זיך די גאנצע פון איסור מלאכה וואס רעדט זיך. איז עס דער הסתר השבת איז פאראן איז די גאנצער קשר פון אייבערשטן מיט עולם איז גאר אנדער קשר, דער אייבערשטער איז בגילוי אין וועלט, און דערפאר דארף מיר אויכעט זיין אפגעטראגן פון אונזער אויך מען דארף זיך אויכעט אויפהייבן זיך פון האבן צו טון מיט עולם המעשה מיט וועלט זאכן, דארף זיך נעמען זיך מיט ענינים פון אלוקות, פאר שבת דארף מען מער דאוונען, דארף מען מער זיין צוגענומען צום אייבערשטן. אויך דער חיוב פון שבת איז אויכעט א גדר פון א מצוה. פארשטייט וואס שבת, פארשטאנען שבת, האט עס אים דערנומען, איצטער האט ער א שייכות צו שבת. ס'איז ער האט פארשטאנען דעם ענין, האט נישט פארשטאנען שכל'דיג, האט עס ער האט פארשטאנען פארשטייט די גאנצע התבוננות, די גאנצע אריכות הדברים, אבער די התבוננות האט אים דערנומען, האט עס דערהערט, באקומען א שטיקעלע ציור ביי זיך אין קאפ כביכול, ווי דער אייבישטער איז אן צמצום, דער אייבישטער באשאפט די וועלט לכל אשר שבת מכל המעשים, איז שובת געווען פון די מעשים, ביום השביעי נתעלה וישב על כסא כבודו, ער נתעלה האט זיך אויפגעהויבן, און אזוי איז ער אראפגעלאזן געווארן אין וועלט, ער איז אראפגעלאזט איז ער פארשטעלט זיך, ניט ווי ער איז, און שבת זיך אויפגעהויבן, נתעלה וישב על כסא כבודו. דערפאר דארף מען אויכעט אינו קרוי אלא יום השבת, דארף מיר אויכעט אויפהייבן זיך פון אונזער עולם המעשה, און זיין און זיין אזוי ווי דער אייבערשטער אזוי ווי זאגן א רב מיט א תלמיד, רב האט זיך מצמצם פארשטעלט זיך און אראפגעלאזט זיך צו רעדן אין די דרגה און אין די שפראך פון דעם תלמיד, ס'איז פון דעם רב, פון א מצב פארקערט וואס דער רב פועל'ט אז דער תלמיד זאל זיך אויפהייבן צו אים. תלמיד זאל זיך קענען זיין נכלל, אויפהייבן זיך צו דעם רב, צו די דרגה פון דעם רב, נעמען דעם רב ווי דער רב איז בגלוי, פארשטאנען דאס איז שבת, און דאס אסאך געלערנט און געטראכט און דעם פארשטאנען און איבערגעטראכט און מצייר געווען וואס איז שייכות מצייר זיין, חוש הציור, מצייר געווען. יעמאלט האט יעמאלט האט זיך דערנומען שבת. על דרך זה ראש השנה, על דרך זה ענין פון מצוות, על דרך זה לימוד התורה, אלע ענינים. דאס איז פשט, דער איד האט א חוש, עס איז א חוש השגה. בשעת ער האט פארשטאנען דעם ענין, דאס איז דאס, מיט דעם איז זיין חוש, דאס האט אים דערנומען, דאס האט אים געגעבן זיין נפש, דאס אין דעם איז זיין נפש אריינגעלייגט געווארן, דאס האט גענומען דעם נפש זיינעם. דאס איז חוש השגה, ס'איז נישט קיין כח השגה, חוש השגה. דאס האט ער גענומען דעם נפש זיינעם צו זאגן. דאס איז פשט, און דאס גיבט אונז אביסעל הבנה, אין זוהר אין די אלע עולמות, אז די עולמות זאלן זיין אזא מין סארט אופן, אז מיר זאל האבן, מיר, אז דאס זאל האבן א משמעות פאר אונז. וואס מיינט עשיה? וואס מיינט יצירה? אבער די אותיות גיבן אונז א שטיקעל השגה אין די גאנצע השתלשלות. בנוגע לענינינו, בנוגע למעשה בפועל, קען מען פארשטיין וואס מיינט דאס, וואס מיינט דאס התפעלות, וואס מיינט דאס השגה, און השגה איז נישט דער פשט נאר פון שכל בלבד. איינער איז א איז א משכיל, איז א משכיל, איז א ידען, איך ווייס נישט ווער, לערנסט די חסידות, פנימיות לערנסטו, לערנסט די חסידות, ווייסט די חסידות, שכל, האסטו נאך א אידעע, נאך א אידעע, נאך השכלה, דאס איז קיין חוש, איז דאס איז דאס קיין חוש, דאס איז נישט דאס קיין חוש, פארשטאנען, ביסט א משכיל, קענסט מסביר זיין, פארשטייסט, צו וועם, דאס איז כח השכל, נישט קיין חוש השכל. כח השגה. חוש השגה דער פשט אז אז ס'דערנעמט דיין נפש. חוש. ס'דערנעמט דיין נפש, ס'לייגט זיך ביי דיר אראפ די נפש און דאס דאס כאפט דיר און דאס דערנעמט דיר. און ממילא דער וואס האט אזא חוש, ווי מיר פריער גערעדט, נאר וואס פון רבי אילן, א חוש טאר מען ניט פארלירן. אה, יעקב אבינו געווען א שענער טאטע, אזא טאטע ווי יעקב אבינו, און ער האט דער האט געהאט אנדערע הנהגה, דארף איך זיין בעסער פון יעקב? ס'איז מיין טאטע, אבער טאמער דו האסט א חוש אין דעם, טארסטו עס ניט פארלירן. טאמער האסטו א חוש אין ענין פון פנימיות התורה, נעמט דיר, נעמט דיין נפש. דערנעמט דיין נפש און דעם פילסטו אז דו דעם פילסטו עס נאך אויב כ'האב א כ'האב שיינע השכלות כ'האב שיינע רעיונות ס'קומט צו צו שבת האב איך גוט א גוטע פאר האב איך א שטיקל ליקוטי תורה איז ער געקומען נאך א בחור אין לוד אין ישיבה יארן צוריק אזא כ'ווייס אזא עילוי'אישער בחור זייער. א מין אויבער חכם האט אבער נישט אויפגעטון. יא אפאר חדשים אין די סך הכל זיין קוטוטעריע, וואס איז קוטוטער? קוטוטער איז א ספר אויף פרשת השבוע. אויף פארשידענע פרשיות. קומסטו שבת נאכן קוטוטער. קומסט האסטו אבער איבער צו זאגן א שיינעם ווארט אין שטוב. דאס הייסט דו האסט אפשר א כח, א כח השכל, כח השכל חוש השכל. דער פשט עס איז דיר א חוש דער פשט עס איז דיר גענומען מיט דעם וואס דו האסט פארשטאנען שבת לערנט א מער לערנסטו לא הביט און ביעקב לערנסטו די מיינונג פון לקוטי תורה פון היינטיגע וואך וואס איז מסביר דעם פון תפילה כאילו זי די חוט השדרה. איז האב איך א שיינעם רעיון, ס'איז א שיינער דרוש כאפט עס, ס'שטימט אויס מיט דעם חשבון מיט די משנה און אלעס, אויב דאס האט דערהערט, דעמאלטס איך פארשטאנען תפילה האב איך דערהערט תפילה, דעמאלטס איך פארשטאנען דעם ענין פון שבת האב איך שבת, איצט האב איך שבת. איך האב עפעס א גוטע איך האב עפעס א גוטע הסברה אויף שבת. נאר ביז איצטער אפילו איך האב געווען א פרייליכער גוט שבת, איך האב גוט א ווארימקייט, אבער איך האב נישט געהאט שבת. איך האב געטון וואס איך דארף, בין נתפעל געווארן, איך האב נישט געהאט שבת. דאן וואס איך האב פארשטאנען האב איך שבת. איצטער האב איך שבת. דאס איז דאס גמרא דעם פשט דאס גמרא. דאס איז דאס איז חוש השכל. און דער און דער וואס האט א האט עס דעם ענין אדער א שייכות צו דעם ענין, איז אפילו אפילו פארשידענע חשבונות מיט טענות, מיין טאטע, מיין זיידע, מיין שווער, מיין שוויגער, האט דאך מער מער ווי די שוויגער פונעם שווער. די שוויגער וואס די שוויגער האט זיך ווען דו האסט א חוש זאל דער רבי א חוש טאר מען ניט פארלירן, דעם דאס איז דער חוש וואס מיט דעם האסטו שבת, מיט דעם דינסטו דעם אייבערשטן, טאמער ניט, איז קען זיין מיין עלטער זיידע האט ניט געטאן די אלע זאכן, דאס ניט און דאס ניט, און ער איז געווען און ער געדינט דעם אייבערשטן אין גאנצן אמת, און קען זיין דו וועט דיר עס ניט דינסטו דעם אייבערשטן. ווייל דו האסט יא חושים און דו האסט א חושים, ממילא האסטו מיט דעם נעמסטו, מיט דעם האסטו דעם ענין, מיט דעם האסטו, מיט דעם דינסטו דעם אייבערשטן, מיט דעם איז דיין נפש אריינגעלייגט געווארן אין די עבודה, און טאמער ניט איז פאלט דער גאנצער ענין. קונה זיין קען מען קונה זיין אביסל קוקיס, נו גאט קען מען קונה זיין. קען מען קיין חוץ מיט קיין קערן און קיין חוש. מען קען זאגן דאס זאגן אנדערע ווערטער. חוש קען זיך זאגן קען מען מען קען מחנך זיין, מען קען אויסארבעטן. מען קען אויסארבעטן. קען מען נישט, איינער זאגט נישט חוש קען עס נישט באקומען. וואס איז דאס זאגן מען קען אויסארבעטן? וואס הייסט אויסארבעטן? ס'איז שווער צו זאגן, מ'קען נישט מסביר זיין פונקט ווער האט א חוש ווער האט נישט, וואס מיר ווייסן פונקט, מיר ווייסן דאך נישט וואס איז א נשמה, ווער איז א נשמה פון עולם הבריאה האט א חוש השכל און ווער פון עולם היצירה האט א חוש הבריאה, ס'איז מ'קען נישט מסביר זיין. ס'איז למעשה ווי יעדער איינער באופן כזה באופן אחר האט יעדער איינער אביסעלע פון א חוש, ווי מ'זאגט, מ'קען דאך פון דא איינטיילן דא מאכן דא מחלוקות, ווער איז שייך צו עולם הבריאה ווער איז עולם היצירה. איך בין נישט א מערער דער און קיין מערער דער, איז מילא איז אלעם בדרך כלל, קען זיין א קען זיין אמאל פארהאן זאכן וואס קען זיין פארהאן זאכן וואס זיי קענען צו רעדסטן צו זיי וויפיל פראים פראים ס'איז דא פארהאן זאכן. אבער וואס עפעס איז פארהאן, מילא אפשר קען עס אויסהאלטן, און ער מ'קען נישט טראכטן מ'קען נישט דער כח פון אויסהאלטן. צו וויך אויפדעקן און אויסשארפן דעם אויסריידן דעם. וואס מיינט חוש? אה, דאס שוין מיר האלטן נאך דא ווי גייט שוין צו גוט מיר בלייבן נאטור. מיר האלטן נאך אה? שוין נאטור סטארט? זיין אצילות אין בי"ע, תיקונים, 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 תיקון זוהר זאל זיין פון בי"ע, ס'דא אסאך גוטע חושים ביז חוש הראיה. חוש, חוש איז דאך וואס איך וויל. חוש איז א זאך וואס איך שפיר, וואס איך וויל. פשט איז אז איך ארבעט מיט זיך, איך גיי נישט ארויס פון זיך. אפשר דארף מען ארויסגיין פון זיך, דארף מען זוכן וואס איך וויל. כ'האב שוין געפרואווט צו ווערן אסאך מאל, אפ און צו הינטער און צו האט איך אזוי געזאגט, מיר זאל נישט אריבער גיין פון זיך, כ'האב געפרואווט צו ווערן, עפעס גייט נישט אזוי גוט. גייט ווי זיי גייען. צווייטע מאל נאכגעבן שיע פויגל'ס תאווה וועגן פיש און פריצים. אזא תאווה צו גוט. דארף מען נאך נאך צולייגן נאך דארף מען נאך נאך אפאר הכנות צו צוקומען צו צום גוטן אצילת איך זאג נאך א ווארט דארף מען מסביר זיין פארשטיין אז לכאורה ס'איז פארשטאנדיג אז עבודה חוש ההתפעלות חוש ההשגה אלעס גוט. אבער פארוואס איז חוש ה חוש העבודה אין עולם העשיה און חוש ההתפעלות איז עולם היצירה? דאס הייסט אז חוש ההתפעלות איז א העכערע וועלט ווי מעשה, און חוש ההשגה איז עולם הבריאה, דאס הייסט נאך א העכערע וועלט אפילו נאך א העכערע וועלט, אן אנדערע וועלט. פארוואס דאס עכט? צו פארשטיין דעם חילוק. דאס איז א חילוק, בסדר, מ'קען פארשטיין דארט דעם חילוק, וואס איז התפעלות, וואס איז השגה, אבער פארוואס איז, פארוואס למשל איז השגה העכער ווי התפעלות? פארוואס איז התפעלות העכער ווי עבודה? פארוואס? ווייל עס איז מער רוחני, ווייל עס איז שכל, שכל איז העכער ווי מידות, דאס גופא דארף האבן א שאלה, ווער עס וואלט פשט, שכל איז מער רוחניות'דיגער. אפילו מיר וועלן וועלן מיר וועלן פארשטיין שכל איז מער אמת, שכל מצד דעם כח השכל, כח השכל איז מער רוחני ווי דער כח ההתפעלות. ווייל ס'איז מער רוחני, דאס איז דאס איז דאס איז דאס העכערע וועלט, איז וואס דאס איז העכערע וועלט, וואס איז דאס העכער? ס'איז א אנדערע וועלט. מיט ס'איז דער חילוק פון די כוחות ווייל עס איז א איידעלערער כח עס איז א פשוטערער כח ס'איז אלץ אין איין וועלט, אין איין וועלט איז פאראן אזא כח פאראן דרגות אין יעדער וועלט פאראן דרגות וואס איז פארוואס איז דאס טאקע העכער? ס'איז א אנדערע וועלט. נאר דער פשט איז אז דער חילוק, דער חילוק פון די אלע דרגות וואס מ'האט גערעדט, איז נישט קיין חילוק אין א חילוק מצד די כוחות. מיר ווייסן דאך אז ס'איז פאראן כוחות פאר די נפש אליין, פאר די נפש. כוחות זענען, איז דער חילוק פון די כוחות נישט א חילוק אין די כוחות. די מעלה פון די מעלה פון התפעלות פון מידות אויף מעשה איז איידעלערער כח. דאס איידעלערע כח איז א תוצאה, ווייל דאס איז א כח וואס ער די נפש זאגט זיך ארויס, לאמיר זאגן אזוי, אין התפעלות מער ווי דער אין מעשה. אדער זאגט מען צווייטן אז התפעלות רירט אן אין נפש מער ווי מעשה. מעשה איז מער א חיצונית'דיגע די גאנצע ווי מעשה אפילו חוש המעשה, חוש העבודה, אדער רעדט זיך פון מעשה בפועל אויך ענין חיצוני. דער ענין פון איז די נפש גופא דערנעמט דאס אין חיצוניות החיצ לאמיר אנרופן עס חיצוניות הנפש, און די התפעלות דערנעמט אין נפש טיפער דעם נפש. דאס איז התפעלות זאגט זיך ארויס מער די נפש, א פנימיות'דיגער ענין אין נפש. און השגה נעמט אויס נאך א טיפער ענין אין נפש. ס'איז מער נפש. איז דאס דער וואס האט א חוש העבודה, איז ער חוש טאקע דעם פשט אז אין דעם זאגט זיך ארויס דיין נפש. אבער ממילא כאילו מיר ווילן זאגן ביי דיר דו ביסט שייך צו א חיצוניות הנפש, דא געפינט זיך דיין חוש, ביי דיר איז מער פון די חיצוניות הנפש. און חוש התפעלות איז די פשט, ווי מיר וועלן זאגן חוש התפעלות איז די פשט אז ס'איז פאראן מער נפש. נישט אז סתם אז די נפש איז די זעלבע נפש. ס'איז פאראן מער נפש. על דרך זה שכל, דערפאר דער נפש האדם, טאג נפש המשכלת, נפש האדם, נפש המשכלת. וואס איז נפש? נפש ווייסן מיר דאך אויב ס'איז א נפש איז דאך א פשוט, דער שכל איז נאר א כח פון די נפש. וואס נפש המשכלת? ניין, ווייל דער שכל זאגט, נעמט זאגט זיך ארויס דער פנימיות הנפש פון דעם אדם. דאס הייסט אז דער חוש ההשגה דער פשט אז אז ער רירט אן און דערנעמט טיפער דעם נפש, א פנימיות'דיגערע דרגה אין נפש, מער נפש. דערפאר איז דער חוש ההשגה איז עולם הבריאה, העכערע וועלט, וואס העכערע כח? העכערע כח דאס איז דאס איז אלץ פרטים. עס איז העכערע כח דאס איז אלץ העכערע נפש, א אנדערע וועלט, עס איז מער נפש. און דאס איז די נקודה. אז דו האסט דו נעמסט א ענין מיט דעם השגה, דו הערסט דו הערסט דעם ענין מיטן שכל דער פשט, האסטו דערנומען דעם ענין מיט א פנימיות'דיגערע דרגה און מער נפש מער נפש געפינט זיך אין דעם ענין. דערפאר איז עס אנדערע וועלט. ס'הייסט דאס מעלה ומטה, מעלה איז נישט דאס א חילוק, ס'איז מעלה, ס'איז אנדערע וועלט, ס'איז אנדערע נפש. אזוי טאקע איז פשט נפש רוח נשמה, ס'איז נפש, ס'איז רוח, ס'איז אנדערע דרגה אין נשמה דער אמת. דאס איז די מעלה פון די. וויל פארשטייט מען אז דער וואס אז דער וואס האט דעם חוש ההשגה און כתוצאה פון דעם האט ער אויכעט התפעלות. דאס אלץ גייט אים גוט צו מיט אלץ הכנה צו גיין צו שיעור צו דער וואס האט חוש השגה אדער וואס טאקע נישט אפשר בלייבן מיט שכל אליין, שכל ברענגען מידות, שכל ברענגען התפעלות, איז די התפעלות דארף זיין התפעלות, אבער די התפעלות די התפעלות וועט זיין די התפעלות וואס קומט נאך די השגה, ס'איז אנדערע התפעלות. לחיים לחיים, זאל זיין השגה זאל זיין התפעלות און עבודה בפועל. לחיים לחיים, לערנען חסידות מיט א חוש, הערן וואס מען לערנט, הערן, פארשטיין, פארשטיין אזא מין סארט אופן אז דער יענער זאל רעדן צו דיר, נישט נאר וויסן די וויסן די השכלה, נאר וויסן דער יענער זאל צו דיר רעדן צו דיר. טאג מיינט א איד, וואס וואס מיינט א מצוה, וואס מיינט שבת, וואס מיינט א איד, וואס מיינט א וואס מיינט דער אייבערשטער, וואס איז די כוונה, וואס איז די ענין פון גאו ממלא כל עלמין, וואס מיינט ממלא, וואס מיינט אתה מחיה את כולם, וואס מיינט דער אייבערשטער איז דער חיות פון יעדער זאך, דער נשמה פון יעדער זאך, וואס מיינט דאס, וואס איז משמעות פון דעם ענין. לערנט זיך חסידות. בדרך כלל אלע וואס זיצן דארט לערנען דאך חסידות מער צו ווייניגער, נישט זאל שוין זיין מער, איך זאג מער צו ווייניגער, ניין מראה וואס דארף מען זיך, וואס דארף מען זיך קריגן, וואס דארף מען זיך קריגן, זאל שוין זיין אזוי ווי איך זאג, מער צו ווייניגער, צו וואס איז מער צו ווייניגער, זאל שוין זיין מער, זאל זיין ווייניגער, עס קען זיין מער אבער מער לערנען זיך און פארשטיין און טאקע ליגן אין דעם און טראכטן אין דעם און צוקלעפן זיך צו דעם, ס'איז א חוש. חוש בחוש זאל זיך נישט דערהערן, נעם דאס מיט א חוש, נישט קיין נישט מיט קיין כח השכל, און נישט מיט קיין כח ההתפעלות, קיין התפעלות קען איך דעמאלט אן קיין חוש, כח ההתפעלות. כח ההתפעלות כח ההתפעלות פשט, דו ווייסט נישט אבער כח ההתפעלות, וואס קומט וואס פארשטייט זיך כח ההתפעלות? ס'איז התפעלות כלל אן דעם נפש, התפעלות אליין. א מענטש האט נישט נתפעל, ווער ווערט נתפעל? לחיים לחיים, מיר זאלן זיך לערנען חסידות ווי עס דארף צו זיין, מיט א חוש, הערן וואס מען לערנט, איידער דערהערן דארף מען פריער פארשטיין, און איידער מען פארשטייט דארף מען פריער לערנען, מען קען דערהערן אן פארשטיין, מען קען פארשטיין אן לערנען, האט דער מאמר העולם א גנב איז ניט דער וואס קען גנב'ענען, נאר דער וואס גנב'עט, און א למדן ניט דער וואס קען לערנען, נאר דער וואס לערנט. על דרך זה איז מאמר העולם, אזוי חסידות ניט דער וואס קען לערנען חסידות, קען פארשטיין חסידות. פאר דער וואס לערנט לערנען לערנען אסאך, פארשטיין וואס מען לערנט, דארף שפעטער האבן א חוש דערין, הערן וואס מען לערנט, אפלעגן זיך. כך הוא הענין. עס איז שווער. שכל ווי איינער קוקט עס איז עס א געטער ענין. אבער יעדע זאך איז שייכות לפי דרגותינו וערכינו. יענץ איז דער רבי. דערהערן קען אביסל א חיות אין א הערט אזא ווארט איז א חיות אין דאווענען. וויל זיין דאס דאס וואס איך קען נישט פארשטיין דאס איז דאס איז דאס א שאלה די ניגון וואס מ'האט געזונגען למשל איצטערט דער ניגון דו האסט אמאל אביסל פארשטאנען נגינה. א גוי האט א חוש אויך די נגינה צו האבן א חוש פאר נישט. און פארוואס אין דור שבקדושה נישט? דאס איז א התפעלות פון סתם א ניגון, עס איז נישט קיין ניגון וואס דערמאנט עפעס תשובה, עס איז געגועים, עס ווילט זיך עפעס, מען זאגט עפעס. עס איז פון עצם ניגון. איך האב דיר געבעטן איצטערט, איך האב געפרעגט אין די פאר טעג וואס זענען געווען דארט שבת פרעדיגן ר' אייל גאנץ איז נישט געקומען בעטן זיך מתוודה זיין פאר דעם עולם וויפיל מאל ס'איז געווען ס'איז געווען. ניין ס'איז געווען אמאל איך ווייס נישט פרעג. נו וואס איז געווען איז עס געווען. דאס מאכט מער נישט דאס מאכט מען חד ושלום. חד פעמי צו דו פעמי צו תלת פעמי. דא אפשר נאכאמאל. ס'איז אן אנדערע סארט התפעלות, ס'איז וואס התפעלות איז פאלגער פון וואס? פון די חנוכה. ווילסט עס פארן פון חנוכה? פון די מעשה בפועל אליין. ווי קענסטו עס ווי קענסטו אזוי גיין אין פאלגער? ס'איז דא אינגעלייט וואס האבן התפעלות. כ'ווייס, בסדר, פאראן. פאראן האבן געהאט אזא מין סארט פאראן התפעלות פון אזא סארט. פאראן התפעלות איינער וואס לערנט פאראן התפעלות מיט פאלגער פון חנוכה ליכט. דארף מען האבן וויסן וואס חנוכה איז, מען לערנט עפעס אביסל עטליכע מאמרים, עטליכע שיחות, עטליכע עניינים, עטליכע עניינים וואס אביסל וואס זענען אביסל נענטער צו דיר, נענטער צו די מענטש, דארף מען האבן עפעס אביסל א התפעלות. קען נתפעל ווערן פון זיצן אין סוכה סוכות. ניין? דארפסט איבערלערנען אלע גאנצע לערנען חסידות פון די שייכות. לערנט א מאמר. זאל מען האבן א כוונה, די כוונה פון דארף מען האבן אביסל סיפורי דברים, סיפורי דברים פון אמאליגע חסידים, וואס גיבט צו א הסבר וואס איז די סיפורי דברים, עס קען העלפן נעמען דעם ענין וואס עפעס אראפטראגן נענטער צו זיך. ס'איז טאקע שווער. ווען איינער ווערט נתפעל בדרך ממילא איז א שאלה ווי ווי ווערט מען נתפעל גלייך אזוי פון די קדושה אליינס איז נישט קיין אזא נתפעל ווערן פון קדושה גלייך נתפעל ווערן פון קדושה. ווען ס'איז דא דער חוש ביטול צו אלקים איז לכאורה ווען ס'איז דא דער חוש ביטול קען נישט זאגן אזוי דער חוש הביטול איז א סתירה צום חוש השכל, חוש ההתפעלות נישט קיין סתירה. אויך א סתירה? ווייניגער. התרת העולם וואס מקובל צו מיר. טאמער אימיצער זאגן אז ס'איז ניט אזוי זאל איך דיר קוועטשן פונעם פינגער. דאס וואס מיר האלט איז אויסגעלייגט אז מידות איז נענטער צום נפש ווי שכל. איינער וואס האט התפעלות מידות, מידות בכלל, מידות, מידות איז, מידות איז נפש, מידות איז געפיל, ליב האבן, מורא האבן, רחמנות האבן, נתפעל ווערן, דאס איז דאס איז נפש. ס'איז נפש. מה שאין כן שכל, שכל איז עפעס נישט קיין נפש, עפעס א, דאס איז א מחשבה אזא, עפעס אזא זאך פון א. פאראן עפעס א מכשיר אין נפש, עפעס א מכשיר וואס ער מאכט חשבונות, א קאמפיוטער אזא, ס'טאקע געפינט זיך אין נפש, די נפש איז, די נפש איז אפשר די דער חשמל, די ענערגיע, דער חשמל וואס איז מפעיל דעם מחשב, אבער דער מחשב אליין איז ניט קיין נפש, שכל איז, די נפש איז אים מפעיל, פארשטייט זיך אז נפש איז טאקע שכל, אבער שכל בעצם איז ניט נפש, איז עפעס א דבר. די מידות איז מער משפיע אויף די מעשה ווי די שכל משפיע. דאס איז אנדערע ווארט. דאס איז דאס איז דאס האט ער זיך געווילט דארט. פארקערט אלע מידות איז נידעריגער אזוי זאגט מען טאקע. פלעגט עס זיין. אלע די לב די מידות די מידות זענען נידעריגער. די מידות זענען מער אנגעטון אין גוף. התפעלות איז ליבוי בשרי רננות איז מער פלייש און מער איז דאס נענטער צו עולם המעשה קען דאס שטיין אויפן מעשה נישט אויף די שכל דורכגעבן דארף איך נישט דיינעס. אלס ס'פועלט אינעם נפש פועלט עס די מעשה. ניין ס'איז נישט דאס ניין. על כל פנים תניא זאגט ער נישט אזוי ווי דו זאגסט. קען זיין דו זאגסט אזוי. אלטער רבי קריגט אויף דיר. ער מעג קריגן אויף דיר. וואס? שורש מידות איז העכער פון שכל, ווייטער, און שורש שורשו איז שכל העכער פון מידה. נישט אזוי טאקע, איך זאג נישט אזוי. אבער ס'איז נישט נוגע נאר די ווערטער, נוגע די ווערטער. דאס האלט ווערטער. אבער ס'איז אויך גענוג ביי דעם מענטש, ס'איז אויך גענוג ביי יעדער איינער. עס איז ער געהערט איז דרך ארץ. איך מיין אז אזוי איז אויך בפשטות, מידות איז דאך די רגש, א געפיל איז נפש, שכל, שכל איז נישט נפש. איך זעה נאך אין נמי אז עס האט א ארט אביסל, צוויי און צוויי איז פיר, וואס האט וואס האט עס צו נפש? וואס האט עס צו נפש? איז טאקע ריכטיג, צוויי און צוויי וואס האט צוויי און צוויי צו נפש? אבער נעמסט צוויי און צוויי איז פיר, איז דאס ניט קיין אמת'ע מידות אין דער מיט, איז דאס איז שכל. ס'איז שכל, ס'איז שכל המעשה וואס אנגעבט. ס'איז שכל הנקנה, שכל המעשה, ניט דאס איז שכל. שכל אמיתי איז שכל ישר. ס'איז שכל הדרך, ווי בית שמאי און בית הלל, בית שמאי בית שמאי זענען מחמיר, בית הלל זענען פארוואס? דאס איז אזא מין אופן וואס איז שייך סיי אזוי און סיי אזוי. איז מיר מיר האבן די טענה. יעדער האט זיין נפש. דאס ריכטיג די גאנצע ביאור ביאור כאן דער מאמר פון הושענא פתח אחד. אנא נשיא ומלכי. ס'איז פיתות, ס'איז מצד שכל. מצד דער שכל פון נפש אלוקית, אבער שכל איז א גילוי פון מענטש, און נאך מער ווי מידות. שכל איז נישט קיין טעכנישע זאך, שכל איז נישט קיין קאמפיוטער. שכל איז א גילוי פון די העכסטע מערסטע כח פון כוחות הנפש. שכל זאגט זיך אויס אין דעם אמת פון דעם נפש. דער נפש, דער עיקר, די מעלת האדם, נפש האדם איז די שכל. א מענטש בדרך כלל האט ער דערין א געוויסע ווי געזאגט אין רעדאקציע וואו די נפש האט פאר אלע גייסטעס וואס איז דער עיקר פאר נפש רוח נשמה חיים וואס איז דער עיקר דער מענטש איז בכלל נישט אין סטאר זעלטען אזא געפינען זיך אזא דוגמא עס געוועט מיר א איד בכלל פארקערט נישט קיין נארמאלע זאך. תועלת פון נארישקייט איז א חוש. די פולקאם פון דעם וואס פון די כאטשע טעגער וואס זענען די כאטשע פון טעגער אויך און וועי אז ס'ווערט ניט גוט פון גארנישט, נאך און וועי אז ס'ווערט יא גוט פון גארנישט. אם צו וועלינגטאן עפעס א ווארט אזוי ניט אזוי מכובד'דיגער ווארט איז שוין געווארן אדער אראפגעפאלן ביי זיך אדער כעס אדער צובראכן. און צו געזאגט עפעס א חנופה ווארט און ווייטער אזוי ווי ס'איז אנגעבלאזן געווארן געענדיגט. דאס איז א חוש. דאס איז א חוש. זייט ווייל עס טוט גארנישט נתפעל ווערן אדער אפילו נתפעל ווערן פון. מיר רעדן אביסל איידעלער, נתפעל ווערן פון געשמאקע שטיקל מזונות, אדער געשמאקערע קוגל, צו א געשמאקערע מזונות, איך ווער נתפעל, טאמער ער קומט ניט אזוי ווי עס דארף צו זיין, ווער איך אביסעלע ברוגז וכו'. עס איז א חוש. אבער נתפעל ווערן פון א אמת'ן דין, פון א העכערן דין, נתפעל ווערן פון א מידה טובה פון א איד, דאס איד מיט א מידה טובה. נתפעל ווערן פון עפעס א העכערער ענין אין פארשטאנד, פארשטאנד עפעס א טיפערן טוץ פאלגן זאל. אן אמת'ע זאך. און דער אמת'ער די התפעלות פון א גארנישט איז פשט וועסטו ביסטו נתפס געווארן אין א גארנישט, ביסטו אראפגעפאלן. נתפעל געווארן פון א שטיקל קוגל, ביסטו אראפגעפאלן נידעריגער פון קוגל. נתפעל געווארן פון קוגל. ווי האט מען קונטרס מים? ביסט געווארן א מקבל, אזוי ווי פלייש איז א משפיע דיינע, דו ביסט א מקבל זיינע. ווערסט נתפעל פון שטיקל פלייש. זייער וואונדערליך זאך. כ'פיל ממש איז דאס טאקע א זעלבע. און דו ווערסט נתפעל פון עפעס א. פון א למשל געבן א געטליכע זאך אדער א אידן וואס האט א אמת'ער איד ירא שמים מיט מידות טובות מיט מסירות נפש ווערסטו נתפעל פון צום אויב ביסטו נתפעל געווארן ביסטו נתפס געווארן ביסטו געווארן א מקבל פון דעם העכערן מענטש פון דעם העכערן ענין מקבל פון העכערן ענין פון מהות געווארן א מקבל אבער מקבל פון וואס? און ס'איז ניט ריכטיג, וואס איז ניט ריכטיג? כ'מיין אז פאראן זאכן וואס איז פאראן איינער וואס ווערט נתפעל פון ווערט נתפעל גרינגער פון יעדער ווארט יעדער יעדער זאך ווערט איינער וואס איז נעמט עס נעמט מער צייט און שווערער צו נתפעל ווערן. אבער תיכף נתפעל פון עפעס א אמת'ער א אמת'ע מינוט. רירט אן. ווייסט אמאל עפעס א מעשה רירט עס אן.